Kita kami doi, nyerang ko samping. Eh, sampai bana, Pak. Atau ante kamu? Siapa kepala? Untuk mengingat waktu, Pak. Jadi, mohon secepatnya. Jangan rapat, suruh angkat saja, angkat. Harus 21 pi anu, 21 pi. Woi! Rul. Lari, Rul. Jadi, untuk partai yang terlibat dan kedua siapa, Ya, ya, ya. Balas, balas. Tunggu saja. Hajar, hajar. Iya. Woi. Woi. Sarul, tukar Sarul ya. Ayo. Lagi tenang, umpan. Antar saja satu. Apa? Nah, sekarang ambil tiga. Anthony Wan, smash. Beruntung di lapangan satu. Berhadapan dengan tuan rumah. Aduh.